Ntawm no yog lub suab nyeem thiab txhais Vajtswv txoj lus ib nqe zuj zus ua lus Hmoob, pib ntawm phau Chiv Keeb mus txog ntua phau Tshwm Sim. Thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob los nrog peb soj qab mloog ua ib ke. Zaj 103, Thaum peb tau los. Thaum peb tau los ua tib neeg ncaj ncees, vim yog txoj kev ntseeg peb muaj kev kaj siab ntawm Vajtswv, los ntawm Tswv Yexus, vim Vajtswv txoj kev hlub ntawd los hauv peb lub siab. Ntawm Vaj Ntsujplig, tus dawb huv, tus dawb huv uas Vajtswv tau pub rau peb. Su vi su vi su vi su vi ub pam pam, ai ya, ai ya. Su vi su vi su vi su vi ub pam pam, ai ya, ai ya. Vim Vajtswv txoj kev hlub ntawd los hauv peb lub siab. Ntawm Vaj Ntsujplig, tus dawb huv, tus dawb huv uas Vajtswv tau pub rau peb. Hnub no peb yuav los kawm zaj lus qhia 12 uas yog nyob hauv Mathais tshooj 8. Zaj uas peb kawm hnub no lub ntsiab lus loj Tswv Yexus qhia hais tias nws muaj peev xwm kom sawv daws ua lub neej raws li tej lus uas nws qhia saum roob, lus cuab lossis lus taw kev. Tshooj no yog ua ntej ntawm peb kawm Tswv Yexus cov lus qhuab qhia saum roob xaus rau ntawm tshooj 7. Sawv daws lees hais tias tsis muaj qhov kev cai coj uas yuav siab tshaj cov lus qhuab qhia saum roob lawm. Muaj lo lus nug tshwm tuaj hais tias yuav mus txog rau lub neej uas siab ntawd tau li cas? Yuav teb lo lus teb no, Mathais tau muab ib co txuj ci pem fwj los qhia tshwm rau ntawm no tias Tswv Yexus uas muab cov lus qhuab qhia saum roob ntawd nws muaj peev xwm uas yuav ua tau kom tiav. Peb tus Cawmseej tau hais meej rau peb cov ntseeg hais tias, kuv yog lub hauv paus txiv hmab, nej yog cov ceg. Tus uas nyob ruaj rau hauv kuv thiab kuv nyob rau hauv nws, tus ntawd yuav txi txiv ntau. Yog nej ncaim ntawm kuv lawm, nej yuav tsis tau ib yam dab tsi li. Yauhas tshooj 15 nqe 5. Kuv cia siab hais tias peb yuav cim ntsoov cov lus no mus. Koj thiab kuv wb yeej tsis muaj peev xwm uas yuav ua tau raws li Vajtswv lub siab nyiam tau, lossis yam uas Vajtswv lees yuav tau. Tiam sis tus Tswv Yexus nws ua hauj lwm hla ntawm Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv, tus uas tau xa los rau hauv lub ntiaj teb no kom nws ua yam uas peb ua tsis tau ntawd tiav log rau peb lawm. Yam no tau qhia txog yam uas tseem ceeb heev. Mathais tsis tau ua tiag piav txog Tswv Yexus lub neej lossis ua tiag muab tej xwm txheej coj los tso rau ib qeb zuj zus ntawm qhov uas tus Tswv Yexus tes hauj lwm los xwb. Tiam sis nws qhia rau peb pom txog tus vaj ntxwv nce mus rau saum lub roob thiab qhia txog nws txoj kev cai. Dhau ntawd peb pom 12 yam txuj ci tseem ceeb uas nws ua. Ntawd yog yam uas qhia rau peb hais tias thaum uas tus Tswv Yexus los kav lub ntiaj teb no, nws yuav siv txoj kev cai los kav nws lub teb chaws. Cov lus qhuab qhia saum roob tej zaum yuav yog phau uas hais tsis tshua ntxaws, tiam sis thaum txog tiam 1000 xyoo, ntawm peb yuav muaj phau kev cai uas meej thiab ntxaws heev. Qhov no txhais hais tias tej zaum yuav muaj ntau yam uas peb yuav tsum ua raws. Hauv tshooj 8 tshooj 9 Mathais tau hais rau peb pom txog ob yam txuj ci tseem ceeb. Txawm yog tias Mathais tsis tau ua tiag hais txog 12 yam txuj ci tseem ceeb uas tus Tswv Yexus ua ntawd ntxaws ntxaws los, nws muab 12 yam txuj ci tseem ceeb no coj los tso kom muaj txheej txheem ua ntu zus thiab kom tsim nyog. Yog li ntawd, peb cia li saib cov txuj ci tseem ceeb rau yam uas nyob hauv tshooj no. Ib, nws kho tus txiv neej mob ruas. Tswv Yexus nws tau kov tus txiv neej mob ruas ntawd. Nov yog yam mob uas qias tshaj thiab mob loj tshaj ntawm tib neeg ntiaj teb. Ob, nws kho tus tub rog pawg pua tus tub. Nws tsis tau mus txog rau tus tub rog pawg pua ntawd thiab tsis tau cev tes kov. Peb, qhov uas nws kho Petus niam tais, Tswv Yexus tau kov nws. Plaub, nws ntiab dab tawm. Nws ua nws tej hauj lwm hauv lub ntiaj teb no loj tshaj tej plig phem huv si. Tsib, Tswv Yexus txwv cua hauv hiav txwv los ntawm Vajtswv lub hwj chim uas loj tshaj txhua yam uas ib txwm muaj nyob los ntawd. Rau, nws ntiab dab tawm ntawm ob tug txiv neej Kadas Las, yog yam uas nyuaj tshaj rau hauv lub ntiaj teb no. Tus Tswv Yexus nws ua lub hwj chim rau ntawm txhua yam no huv si, tiam sis Mathais tsis tau muab tej xwm no coj los tso ua ntu zus. Tiam sis peb pom tau hais tias ntawm txhua yam no puav leej qhia tshwm meej meej rau nws zaj raws li Mathais tau sau tseg. Peb los saib hauv Vajtswv txoj lus ntawm nqe 1 mus, nws hais li no: Thaum Yexus nqes pem roob los, muaj neeg coob coob raws nws qab. Peb sim ua tib zoo saib hais tias muaj neeg coob coob raws nws mus. Tus Tswv Yexus nws nyob rau hauv lub zos Kapena-us uas yog qhov chaw uas nws ua hauj lwm, thiab kuv ruaj siab hais tias tej txuj ci tseem ceeb no nws ua rau qhov ntawd. Tus vaj ntxwv uas nws qhuab qhia ntawd, nws puas muaj peev xwm ua txuj ci tseem ceeb ntawd los tsis muaj? Nov yog lo lus nug uas tseem ceeb heev. Tswv Yexus kho tus mob ruas. Nqe 2, peb pom hais tias txawm muaj ib tug mob lig mob ruas tuaj pe Yexus hais tias, Au tus Tswv, yog koj xav kho, koj yeej kho tau kuv kom zoo huv. Peb yuav pom tau hais tias Tswv Yexus nws nqes saum roob, qhov uas nws mus siab kawg nkaus los rau hauv qhov uas qes kawg. Mob ruas kuj yog ib tug qauv qhia txog kev txhaum hauv Vajtswv txoj lus, yog hom mob uas raug muab suav hais tias kho tsis tau kom zoo tu qab. Mob ruas yog yam mob uas qias tshaj plaws li. Thaum tus neeg uas mob ruas tau tuaj cuag tus Tswv Yexus, lawv tsis tau thov hais tias, Tus Tswv, koj puas yuav kho kuv kom kuv zoo? Lossis hais tias, Koj puas yuav muaj peev xwm uas kho kom kuv dawb huv zoo li qub puas tau? Tus mob ruas no nws tuaj cuag Yexus ntawm kev ntseeg. Nws paub tus Tswv Yexus yog tus Tswv Cawmseej, nws thiaj tau hais tias, Au tus Tswv, yog koj xav kho, koj yeej kho tau kuv zoo kom huv. Yam uas peb thov tsis yog txhua yam yuav tsum yog raws li Vajtswv dej siab xwb, tiam sis yog nws li dej siab nws yuav ua tau. Tiam sis yam uas tseem ceeb tshaj plaws yog Vajtswv li dej siab los ua ntej. Tej zaum nws yuav yog ib yam uas yooj yim rau koj, nws yog yam uas nyuaj rau kuv uas yuav cia Vajtswv li dej siab los ua ntej. Kuv hais ncaj ncaj li no tias, tus Tswv, koj puas kam ua li no? Rau qhov kuv cheem tsum kom koj ua li no rau kuv. Tiam sis tus neeg mob ruas hais tias, Kuv paub tus Tswv koj ua tau. Yog koj pom zoo xwb ces koj yeej ua tau. Nov yog raws li Vajtswv dej siab. Nov yog yam uas txawv txav me ntsis raws li peb hnov tib neeg niaj hnub nim no thov Vajtswv rau lub sij hawm no. Yog lub sij hawm uas tib neeg sam sim thov kom Vajtswv ua tej yam, tiam sis Cia li cia Vajtswv yog tus uas txiav txim siab, rau qhov tias nws yuav tsum zoo li ntawd. Nqe 3, Yexus cev kiag tes mus npuab nkaus thiab hais tias, Kuv xav los mas, cia li zoo kiag lauj. Tam sim ntawd nws tej mob lig mob ruas txawm zoo huv si. Tswv Yexus cev tes los kov, yog kuv tau kov tus mob ruas, yuav muaj dab tsi tshwm tuaj? Tej zaum kuv yuav kis tau nws tus mob, kuv yuav tsis yuav kho nws kom zoo, tiam sis ntshe kuv yuav kis tau tus mob. Tiam sis peb yuav pom tau hais tias muaj yam dab tsi tshwm tuaj. Thawj yam, tus Tswv Yexus nws tau kov tus mob ruas ntawd. Koj puas txeev nres koj li kev xav lossis hais tias tus txiv neej no nws tsis yog muaj mob ntawm sab nqaij tawv xwb, tiam sis nws tseem muaj mob lossis teeb meem hauv lub siab loj heev thiab? Koj sim ua tib zoo xav saib, piv xam hais tias muaj ib hnub nws muaj tej yam txawv txawv tawm hauv nws lub cev, nws tus poj niam pleev tshuaj rau nws, tiam sis tag kis kaj ntug nws rov liab thiab mob dua qhov qub, thiab nws rov mus ua hauj lwm. Nws mob li no ntau lub lim tiam, thiab muaj ib hnub nws tus poj niam pib txhawj, thiab tus poj niam hais tias kom nws mus cuag tus pov thawj. Es yog nws mus cuag tus pov thawj thiab tus pov thawj hais tias kom yuav tsum raug muab cais mus nyob rau ib cag li ob thiv. Thaum uas puv sij hawm lawm, tus mob no tau huam loj mus puv nws lub cev lawm. Tus pov thawj hais rau nws tias mob ruas. Tus pov thawj tsis tso cai rau nws rov mus hais lus rau nws tus poj niam. Nws tsis muaj peev xwm uas yuav mus khawm nws tus poj niam lossis nws cov me nyuam kiag li lawm. Thaum muaj neeg tuaj ze koj, koj yuav tsum tau qw hais tias tsis huv tsis huv. Nws yuav tsum nyob deb deb ntsia nws cov me nyuam loj zuj zus. Nws tsis muaj peev xwm uas yuav kov nws cov me nyuam. Tseeb tiag nws tsis muaj peev xwm uas yuav ntsib leej twg tau li. Thiab muaj ib hnub es nws tuaj cuag Yexus thiab hais Yexus tias, Tus Tswv, yog koj pom zoo xwb ces koj yeej kho tau kuv tus mob zoo huv si. Thiab Tswv Yexus ua li cas? Tswv Yexus kov nws. Qhov uas tus Tswv Yexus kov nws no yog kev kov uas zoo tshaj plaws hauv tus yawm mob ruas no lub neej. Nws tsis yog kho tus mob ruas kom zoo xwb, tiam sis tseem coj nws rov los rau hauv nws tsev neeg thiab, thiab los rau hauv Vajtswv lub tsev thiab. Tam sim ntawd tus mob ruas txawm zoo huv si lawm. Nqe 4, Yexus hais rau nws tias, Tsis txhob piav ib lo rau leej twg mloog kiag li. Cia li mus qhia koj lub cev rau tus pov thawj hlob saib, thiab xyeem tej uas Mauxes qhia tseg lawm ua tim khawv rau sawv daws. Phau Malakaus sau, tus txiv neej no zoo siab heev, nws tawm mus thiab qhia txhua tus uas nws ntsib. Yam uas tshwm tuaj yog muaj neeg coob coob tuaj cuag tus Tswv Yexus, thiaj ua rau nws nyob tsis tau hauv lub nroog lawm, nws thiaj yuav tsum tawm mus nyob tom ntug hiav txwv. Tswv Yexus kho tus thawj tub rog pawg pua tus tub qhe. Tswv Yexus mus rau hauv lub moos Kapena-us. Ntawm nqe 5, thaum Yexus mus txog rau hauv lub moos Kapena-us, muaj ib tug thawj tub rog uas kav pawg pua leej tuaj cuag Yexus thov Yexus pab. Kuv ruaj siab hais tias tus tub rog uas kav pawg pua no tau hnov txog qhov uas Tswv Yexus tau kho tus yawg mob ruas no lawm ntag. Tus thawj tub rog no yog lwm haiv neeg, nws saib xyuas 100 leej tub rog ntawm cov tub rog Loos. Phau Lukas qhia rau peb tias nws tau ua tsev sab laj rau cov neeg Yudas. Peb los mloog nws cov lus thov saib nws hais li cas. Nws hais rau ntawm nqe 6 tias, Tus Tswv, kuv tus tub qhe tuag tes tuag taw pw tom tsev txom nyem heev. Tus tub qhe no mob hnyav heev. Nqe 7, Yexus hais rau nws tias, Kuv yuav mus kho kom nws zoo. Nqe 8, tus thawj tub rog teb Yexus hais tias, Tus Tswv, kuv yog ib tug uas tsis tsim nyog koj yuav nkag mus txog rau hauv kuv tsev. Thov koj cia li hais ib los xwb ces kuv tus qhev yeej yuav zoo. Nqe 9. Rau qhov kuv nyob hauv tub rog txoj qab kev tswj hwm thiab tseem muaj cov tub rog uas kuv tswj hwm. Kuv hais rau tus no tias, Cia li mus, nws kuj mus, thiab kuv hais dua ib tug tias, Cia li los, nws kuj los, thiab kuv hais rau kuv tus tub qhe tias, Cia li ua yam no, nws kuj ua. Peb pom tus thawj tub rog no yog ib tug uas nws hwm nws haiv neeg, nws hnav cev tsoos tsho uas yog tub rog, thiab muaj peev xwm hais rau cov tub rog uas nyob hauv nws qab kev tswj hwm. Nws muaj peev xwm hais rau tus no tias, Ua yam no, thiab tus ntawd kuj ua. Yog vim li cas? Rau qhov hwj chim yeej yog hwj chim. Thaum nws ntsia pom tus Tswv Yexus thiab hais tias, Tswv Yexus, nws muaj hwj chim li no. Nws lees hais tias Tswv Yexus yeej muaj hwj chim kho tau tej mob zoo los ntawm sab cev nqaij daim tawv uas yog hais lus. Nqe 10. Thaum Yexus hnov nws hais li ntawd, Yexus kuj xav tsis thoob, nws txawm hais rau cov neeg uas raws nws qab tias, Kuv hais tseeb rau nej tias, txawm yog hauv cov Yixalayees los, kuv tsis tau pom muaj kev ntseeg loj li no. Tswv Yexus xav tsis thoob ob zaug, zaum ib yog zaum uas cov Yixalayees lawv tsis ntseeg, thiab zaum ob no yog zaum uas tus thawj tub rog li kev ntseeg. Nqe 11. Kuv hais rau nej tias, yuav muaj neeg coob tuaj sab hnub tuaj thiab sab hnub poob los nrog Anplahas, Ixaj thiab Yakhauj koom rooj noj haus ua ke hauv Ntuj Ceeb tsheej. Nqe 12. Tiam sis cov neeg uas yog Ntuj Ceeb tsheej li me nyuam yuav raug muab laim tawm mus rau sab nraud uas yog tsaus ntuj nti. Qhov ntawd yuav muaj kev quaj tom hniav qa qawv. Txog qhov no ntxim xav kawg txog qhov uas tus Tswv Yexus hais, yuav muaj neeg coob coob tuaj tim sab hnub tuaj tuaj thiab sab hnub poob tuaj. Lub sij hawm uas tus Tswv Yexus hais txog yam no, kuv li poj koob yawm txwv lawv nyob sab hnub tuaj, tiam sis koj li poj koob yawm txwv lawv nyob sab hnub poob. Tiam sis Tswv Yexus hais tias, zaj no yuav muaj txog rau lawv thiab, kom lawv thiaj yuav paub tso siab rau hauv tus Tswv Yexus, kom lawv thiaj li muaj peev xwm los koom hauv Anplahas, Ixaj thiab Yakhauj lawv hauv Vajtswv lub teb chaws, yog cov lus uas muaj nuj nqis heev. Tseeb tiag peb txhua tus yuav tsum nyias muaj nyias li kev ntseeg los ntawm yus tus kheej hauv tus Tswv Yexus. Tsis muaj leej twg uas yuav hais tias yus twb ua tau tswv cuab rau tej pawg ntseeg, lossis yug los ntawm tsev neeg uas ntseeg Vajtswv, ces txawm yuav cia li tau kev cawm dim, vim yus niam yus txiv lawv ntseeg los ntev. Nqe 13. Thiab Yexus hais rau tus thawj tub rog tias, cia li rov qab mus, cia li mus raws li koj kev ntseeg. Tam sim ntawd tus thawj tub rog tus qhev txawm zoo kiag lawm. Txawm yog tias tus tub qhe ntawd tsis tau nyob tab meeg ntawm Tswv Yexus, tiam sis tus thawj tub rog no nws txoj kev ntseeg hauv tus Tswv Yexus ntawd kho tus tub qhe zoo lawm. Tswv Yexus kov tus uas mob ruas thiab nws kuj tau txais kev kho mob zoo. Lub sij hawm no, nws kho tus thawj tub rog tus tub qhe uas nyob nrug ntawm tus Tswv Yexus deb kawg los kuj zoo huv si. Tswv Yexus kho Petus niam tais. Thaum no peb los txog rau yam txuj ci tseem ceeb thib peb lawm, uas yog nyob rau hauv Mathais tshooj 8 nqe 14. Thaum Yexus mus rau hauv Petus tsev, Yexus pom Petus niam tais ua npaws saum txaj. Nqe 15. Yexus txawm tuav nkaus nws tes mas nws tus npaws txawm zoo kiag. Nws sawv los thiab ua koom tu Yexus. Peb pom Petus niam tais nws ua npaws, Tswv Yexus tau tuav nws thiab kho nws zoo. Peb yuav pom tau hais tias muaj peb yam mob no, xws li mob ruas, yog hom mob uas kho tsis zoo. Dhau ntawd yog yam uas tus thawj tub rog pawg pua tus tub qhe, mob txom nyem heev. Raws li nkag siab no yog mob tuag tes tuag taw, mus tsis taus kev rau qhov twg li. Thiab tus uas mob npaws yog yam mob uas niaj hnub nim no muaj ntau heev. Tej zaum mas Petus niam tais nws yuav txawj zoo nws, tiam sis tus Tswv Yexus kuj kho nws thiab. Tej txuj ci pem fwj yam plaub nyob rau hauv nqe 16. Thaum yuav tsaus ntuj, lawv coj tej neeg raug dab tuaj cuag Yexus coob coob, mas Yexus hais lus ntiab dab tawm, thiab nws kho cov neeg muaj mob txhua tus zoo huv si. Lawv coj tib neeg coob coob tuaj cuag Yexus. Yog koj muab siab rau nyeem phau Mathais, koj yuav pom hais tias muaj ntau txhiab leej uas yog lawv zoo mob rau lub sij hawm ntawd, xws li muaj cov uas dig muag, muaj saum txhiab leej rov pom kev, muaj cov neeg tuag tes tuag taw coob leej rov mus taus kev, cov neeg lag ntseg rov hnov lus tuaj, thiab twb yog qhov uas tus Tswv Yexus nws cov yeeb ncuab thiaj li tsis muaj lus hais kiag li. Lawv tsis kav hais tias tej txuj ci tseem ceeb no puas yog Tswv Yexus ua, tiam sis lawv hais tias yog ua li cas. Nqe 17, tej no thiaj tiav raws li xib fwb Yaxayas cev Vajtswv lus tau hais tseg tias, nws sau peb tej mob thiab ris peb tej mob nkees mus. Nqe no yog nyob rau hauv Yaxayas tshooj 53 nqe 4. Ntawm nqe no yog cov xib fwb uas qhuab qhia txog kev kho mob, lawv yeej muab nqe no los qhia ntau dua lwm nqe huv tib si. Lawv tseem qhia hais tias kev zoo mob yog nyob rau ntawm kev txhiv dim thiab, thiab lawv siv nqe no los txhawb lawv li kev ntseeg. Cia peb tig rov los mus rau ntawm Yaxayas tshooj 53 nqe 4, rau qhov kuv tsis ntseeg hais tias nqe no ua pov thawj txog kev kho mob nyob rau tiam no li. Yeej yog nws ris peb tej mob nkees thiab sau peb tej kev txom nyem nyuaj siab mus. Txawm yog li ntawd los peb tseem yuav suav hais tias nws raug nplawm yog raug Vajtswv nplawm thiab raug kev txom nyem nyuaj siab, tiam sis nws raug mob vim yog tim peb tej kev fav xeeb, nws raug ntsoog vim tim peb tej kev txhaum. Txoj kev nplawm uas ua rau peb tau nyob kaj siab lug poob rau saum nws. Qhov uas raug to ntawd kuj yog kho peb kom zoo. Yaxayas tshooj 53 nqe 4 nqe 5, yog peb ua tib zoo saib yuav hais txog li ntawd. Peb tau txais kev kho mob kom zoo. Ntawm Yaxayas yeej hais meej lawm hais tias, peb tau txais kev kho mob kom zoo ntawm kev fav xeeb thiab peb tej kev txhaum. Ntawm nqe no yog nqe uas tau hais txog vim Petus tau hais tias, nws ris peb lub txim rau hauv nws lub cev saum ntoo khaub lig, kom peb thiaj tuag ntawm lub txim thiab muaj txoj sia nyob rau hauv txoj kev ncaj ncees. Yog muaj nws tej kiav txhab thiaj kho tau peb zoo. 1 Petus tshooj 2 nqe 24. Dab tsi yuav kho tau peb zoo? Kev txhaum, uas yog Petus tau hais meej meej lawm hais tias, thaum uas nws hais txog kev txhaum, peb txhua tus yuam kev yam li tej yaj, peb txhua tus nyias tig mus taus nyias txoj kev, mas Yawm Saub muab peb sawv daws lub txim tso rau saum nws. Yaxayas tshooj 53 nqe 6 hais li ntawd. Nws yog yam kev txhaum uas koj thiab kuv peb tau muab tso rau saum tus Tswv Yexus. Peb pom tau hais tias Yaxayas yeej hais meej txog tias Tswv Yexus nws yeej nkag siab txog lub hauv paus ntawm txoj kev txhaum. Qhov uas peb pheej sib cav tias kev kho mob kuj yog ib feem ntawm kev txhiv dim ntawm kuj yog tawm sab nraud, tsis yog lub ntsiab lus ntawm no. Ib yam li lub cev uas muaj yam ntxwv uas ci ntsa iab nyob rau hauv kev txhiv dim, lub ntiaj teb tshiab uas tsis muaj kev tsawm foob rau nyob hauv tus Tswv Yexus txoj kev txhiv dim. Thiab nim no peb tseem tsis tau muaj yam no, rau qhov lub sij hawm no txoj kev txhaum thiab ntxwg nyoog tseem muaj zog rau lub ntiaj teb no, tseem tsis tau txais kev daws tso los ntawm kev mob nkees uas los ntawm tus Tswv Yexus txoj kev daws tso. Yog ua cas Pov Lauj ho hais rau Timautes kom nws yuav tsum haus me ntsis cawv txiv hmab kom nws lub plab kev txhab thiaj li zoo? Hauv Yakaunpaus los kuj yeej tsis hais txog qhov kev txhiv dim thaum uas lawv tuaj thov Vajtswv pab. Tiam sis xwb Pov Lauj los yeej ib yam nkaus li ntawd, nws yeej tsis hais txog qhov kev txhiv dim thaum uas nws hais txog nws muaj ib tug mob. Nyob hauv 2 Kauleethaus tshooj 12 nqe 7 mus txog nqe 9 nws hais li no: Xwv thiaj tsis pub kuv tsab ua loj vim tej uas Vajtswv qhia tshwm rau kuv pom ntau kawg, thiaj ua rau kom muaj pos chob kuv lub cev. Xatas tus tub txib uas pheej nplawm kuv kom kuv thiaj tsis tsab ua tus loj dua. Nqe 8: Tus pos ntawd kuv twb thov tus Tswv peb zaug kom tawm hauv kuv lub cev mus. Nqe 9: Tiam sis tus Tswv hais rau kuv tias, kuv txoj kev hlub txaus rau koj lawm, vim qhov twg tsis muaj zog, kuv lub hwj chim yuav tshwm puv nkaus rau qhov ntawd. Vim li no kuv yuav zoo siab khav txog qhov uas kuv tsis muaj zog heev dua, xwv Yexus Khetos lub hwj chim thiaj nroos kuv. Nws muaj lwm tus yam ntxwv uas ntsig txog rau zaj no hauv Filipis uas yog lub sij hawm uas Pafaudithas sam sim mob. Nyob hauv Filipis tshooj 2 nqe 25 mus txog 27, xib fwb Pov Lauj kuj tsis tau siv txog qhov kev txhiv dim coj los hais txog rau qhov kev kho mob zoo. Peb yuav tsum nkag siab hais tias qhov uas kho mob zoo yeej tsis yog Vajtswv li dej siab txhua zaug thiab. Muaj tej zaum kuj yog Vajtswv li dej siab uas yuav kho tus ntawd mob zoo. Ntau zaug peb yuav nrhiav tus xib fwb uas kho mob, ua cas ho tsis mus nrhiav tus Tswv Yexus uas yog tus kws tshuaj zoo dua ntais, kom thiaj paub meej hais tias qhov uas kho mob zoo ntawd puas yog Vajtswv dej siab los tsis yog. Txawm li cas los koj tus mob yuav zoo thiab tsis zoo los xij, Vajtswv nws yeej muaj nws hom phiaj rau koj lawm. Vajtswv nws yog tus kws uas kho mob zoo tshaj plaws txhua tus huv tib si. Zaj 12 peb kawm los xaus li no. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb txhua leej txhua tug, es peb yuav sib cuag kawm txuas ntxiv rau lwm lub sij hawm. Sawv daws nyob zoo. Thaum uas koj mloog lub suab nyeem thiab txhais Vajtswv txoj lus no tag lawm, vam thiab cia siab hais tias yuav pab tau koj thiab txhawb tau koj lub dag lub zog. Thov Vajtswv foom hmoov zoo rau koj thiab tsev neeg. Peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.